Imaynalla kashankichis? K'acha tiempo sumaq paykuna takirinku. Kunan palabra ñawirisunchis. Ujka Samuel 17 t'aqapi. 41 chijlayninmantapacha ñawirisun. Chay filisteopis pisimanta pisi Davidwan maqanakoj qayllaykamushallarqataj. Jark'akuna escudonta apaykachapojnintaj paywan risarqa. Jinapi Goliatqa Davidta rikuytawan pisipaj payta qhawarqa, waynallaraj alajito joverotaj kasqanrayku. Chaymanta filisteoqa Davidta nerqa: Ñoqaqa alqochu kani k'aspiswan jamunawaykipaj, nispa. Chanta filisteoqa Diosninpaj sutinpi Davidta maldecerqa. Nillarqataj: Jamuy kayman, chay aychaykita suwint'usman qarasaj, k'ita phiña animalesman, nispa. Davidtajrí payman kuticherqa: Qanqa espadawan jamusawanki, jinallataj t'ojsina lanzawan, jabalina nisqa t'ojsinaswan ima. Ñoqatajrí jamusqayki israelitas soldadospaj Diosninku tukuy atiyniyoj Tata Diospaj sutinpi. Paypajmá qanqa sajrata rimarqanki. Kunanpacha Tata Diosqa qanta makisniyman churaykusonqa, ñoqataj wañuchisqayki. Umaykita qholurparisaj, jinataj tukuy filisteospaj aychasninkuta suwintusman, chay k'ita phiña animalesman ima qarasaj. Jinamanta tukuy runas yachanqanku Israel ukhupi Dios kasqanta. Tukuy tantasqa runaspis yachallanqankutaj Tata Diosqa mana espadawanchu salvasqanta, nitaj t'ojsina lanzaswanchu. Kay tukuy maqanakoyqa Tata Diospajmin, paytaj qankunata makisniykuman jaywaykuwasqayku, nispa nerqa Davidqa. Chay filisteo runaqa Davidwan tinkoj qayllaykorqa. Davidpis usqhayllata chay filisteo runaman tinkoj correrqa. Chanta Davidqa wayaqamanta ujnin rumita orqhorqa, chay rumiwan waraq'aspataj filisteo frentenpi jap'irparicherqa. Chay rumi frentenpi sat'iykojtin filisteoqa uyamanta pampaman choqakorqa. Kaykama ñawirisunchis. Imayna kashankichis? Coroqa practican ashkhata takirinanpaj. Kaypi sumajmanta imataj kasan? Ñuqanchischus riqsisun mayqenchus Señorpaj sonqon kasqanta, niyta atisun. Wajnejman saqespa imatapis, ñuqanchis mayqen Diospichus creenchayqa chay jatun atiyniyoj Dios kasan. Ñuqaypata ñuqanchispata kay jaqay llakiy tiyan, chantapis mana kallpayoj kanchis, chantapis ma aguantay atinchischu, jina kasan. Chantapis Dios ñuqanchiswan qasan, Dios atin atipayta ima llakitapis, nima ch'ampapis ch'ampachu. Qhasa parlaspa jamunchis iglesiaman ñuqanchis Jesuspi creespa wakin kuti qallariyninpi ñuqanchis jamunchis. Jinamanta tiempoqa pasapun. Ah, sumajta predican. Ah, pay nisqan cheqa. Jinamanta ñuqanchis qallarinchis, jinata kay kawsayta qallarinchis. Qankunari pisimanta pisi, pisimanta pisi Bibliata ñawiqarallinkichis. Biblia ukhupiqa kasan Diospaj sonqon, Diospaj gracia ñuqanchis chayta qhaway atinchis. Chayrayku ñawpajta ujlla karqanchis, jinapis Diosqa ujlla ruwan sonqonta ñuqawan chay Dios gracianta qowan, kay Dios yanapawan. Ma imapis problemachu chay sonqo kapuwanchis jina kasan. Cheqatapuni ñuqanchis kay kawsaypi kawsanchis, cheqatapuni ñuqanchis necesitanchis mikhunata, qolqeta, carrota, tukuy imata necesitanchis. Jinapis askha kutita ñuqanchisqa munanchis, munanchis chayqa rantinchis carrota, rantinchis mikhunata, chantapis jinaman junt'anchis, jina tiyasanchis. Diospi pichus ñuqanchis creenchis chayqa wakin kuti mana qolqetachu mikhunatachu cheqapamuwanchis. Imaynatapa yanapawanchis? Askhas t'ukurinku jinamanta. Kaypi sumajmantapuni lluqsisan mana ñuqanchis chayta qhaway atinchischu Diosta ñawisninchiswan, pero kay Dios ñuqanchis pipichus creen chayqa pay kawsasaspa ñuqanchispi llank'an. Uj kuti kay evangeliota predicasaspa mana uj kuti mana mikhunayku karqachu llarqhaypi kasarqayku warmiywan ñuqataq jinamanta orfanatoman rirqani chay directorwan khuska directorpaqman chimparqani ñuqaqa. Ñuqaqa waynasta yachachiy munani jaqay waynas qan qanchu saqinki ñuqa paykunata yanapanayta ñuqa yanapasaq paykunap fe kawsaynin kananpaq ni kay runataq ñuqata qhawawarqa askha ratuta chantataq niwarqa ari ari ruway nispa. Ñuqataq chaypi qallarini yachachiyta Bibliata chay waqchasman y paytaq laduypi kasarqa pay qillqasarqa tukuy ima parlasqayta. Y sukhayanpi payqa mikhunata churamuwarqayku warmiywantaq chayta qhawaspa mancharikuyku chiqatapuni manchay k'acha chay mesa churaykuwarqa mesa churarqa chaypi mikhunata mikhuyku y tukuy sukhayanpi wawasman yachachini kay fe kawsaymanta watiqmanta. Uj semanata jina ñuqa paykunaman chay yachaqaqkunaman yachachini chay yachaqaqkunataq paykuna cambiaq kanku jinamanta salvación tariparqanku manchay gracias quni chayrayku. Dios pipichus ñuqanchis creen chayqa mana ñuqanchis llaqhariy atinchischu ni qhaway atinchischu kaypi sut'imantapuni rikhurin. Chaqatapuni Dios kawsashaspa llank'an. Chiqatapuni qankunachus apoyakunkichis chantapis chay Dioswan ujlla ruwakunkichis chay qankuna manchay kusisqa runas kay pachamanta kankichis. Kay Bibliapi ñuqanchis qhawarinchis kaypi filisteos kasanku kaypi israelitas kasanku. Filisteosqa jaqay jatun ejército manchay jatun chaypi uj general Goliat sutiyuq rikhurirqa runasqa chayta qhawaspa ayqiq kanku. Davidtaqri qhawaspa Goliatta nisqa reyman mañakuyki ñuqa chay Goliatwan maqanakuy munani. Reytaq payman nirqa payqa juch'imanpacha soldado qanqa ma atipay atiwaqchu payta. Davidtaq nirqa ñuqaqa Tata Dios Jehová ñuqata waqaychasawan Dios ñuqata yanapawan. Jinamanta reyqa reypata mana karqachu imaymanas fracasaspa jinasarqa. Chantapis nisqa rinanta David Goliat manchay jatun karay karqa manchay jatun karay karqa. Iskay runas sayarisqa jina karqa jatun kaj general karqa Davidtaqri uj k'aspistuwan rumiwan qayllaykurqa. Asirispataq nirqa qanqa alquta jinachu qhawawanki chantachu k'aspiwan jamusawanki ñuqa qanta wañuchisqayki. Davidtaq nin qanqa lanzawan jabalinawan jamusanki ñuqaqman ñuqari Tata Diospaq sutinpi qan pitachus pisichanki chay sutipi jamuni. Jehovakuna makisniyman jaywawanqa qanqa chay p'isqospaq mikhunanman tukuchisqayki. Jinamanta chay maqanakuman yaykuspa filisteo asikuspa nirqa rumistunta wayaqanmanta urqhuspa waraq'anman churaykuspa khiwirispa filisteoman jinata chuqarqa. Jaqay rumiri chay waraq'anwan chuqaspa umanpi filisteojpata t'uqsisqa kasarqa. Chayrayku chay ratupacha chay generalqa Pampaman uyamanta choqakorqa wañusqa. Ñoqaqa mana jayk'aj apaykachanichu warak'ata ni espadatapis, pistolawan ejercitollapi practicayku kawsayniy ukhupi kunankama tiyaspa. Dios ñuqawan kasan. Mana chayta simiwan niy atinichu. Dios kawsasaspa ñuqata yanapawan, waqaychawan, guiawan. Mana tukuy imata kunan p'unchaypi niyta atinichu, jinapis Diospi creespa, oraspa, servicio kaspa, atisunman tukuy chayta ruwayta, jinapis cheqatapuni ñak'ariypi kasajtiy, sayk'usqa kasajtiy, uj kuti iskay uj p'unchayta iskay p'unchayta orani, qallariyninpi may yachanichu, pero jina orasaspa ñuqa ukhupi yachani Dios llank'ananta, chayta yachani, chayrayku graciasta quni. Uj kuti ñuqa wasipi kasajtiy uj panayninchis wajyamuwarqa, paytaj niwan: Pastor, kunan ñuqa risani Estados Unidosman, imarayku risanki nispa ñuqa payta watuni, panaynin paypata cáncer unquywan kasarqa, wañunanpaqña kasan, chayrayku familian tantakuspa nisqanku mana tukuy riy aterqankuchu, chantapis panayninta nerqanku pagasajku qan ticketniyki rantiy, chanta riy qhawamuy panayninchista chanta kutirimpuy. Jinatasino nerqanku qhawarimuy chanta kutirimpuy. Jinatasino niyta munanku. Kay panayninchis niraj risaspa wajyamuwarqa. Pastor, panay manchay unqusqa kasan, ñuqa risani, riy riy. Kaywan jaqaywan consuelota apay, kay panayninchisqa tinkusqa. Payqa qallarisqa orayta y chayta uyarispa payqa watejmanta wajyamullawarqataj. Videollamada nejta qallariyku parlayta, ñuqataj Diospi creena chay feymanta parlani, chay panayninchistaj pisimanta pisi feywan payqa rerqa. Jina uj p'unchaykunas pasarpayan, astawan ñañu kasarqa chay panaynenqa. Imaraykutaj astawan ñañu kasankiri? Pastor, mana mikhunata mikhuy atinichu, imarayku? Nichu arrozniyki tiyan wasiykipi qampata? Arroz tiyapuwan pastor. Imaraykutaj qan mikhuy atinkichu mikhunata? Mikhuytawan quimioterapiata ruwaspa mana wijsay kanchu mikhunaypaj. Imarayku pastor asikunki nispa niwan ñuqa asisqaymanta, qan asichiwanki mana ñuqa asichiykichu, ari qan asichiwanki, qan asichiwanki. Cáncer unquywan kasaspa jampita tomananchis tiyan, chantapis mikhunata mikhunanchis tiyan, imaraykuchus kallpayuq kananchis tiyan, chayrayku nutrientesta consuminanchis tiyan, jinapis mana mikhuyqa niyta munan wañuchiway. Mana kanchu imapis waj jina chaymantaqa. Unqusqas kashanchis, chay unquyta apaykachananchis tiyan kawsayta quspa. Ari chay mikhunaqa imapis qhawananchu tiyan, pero mikhunanchis tiyan, wijsanchis llarqhawanchis, mana mikhunapaj wijsa kanchu, pero jinapis mikhunanchis tiyan unqusqaqa. Chay panaynintaj nerqa cheqapuni pastor, cheqapuni mikhunata mikhuspa waj p'unchaykunas pasarpayallarqataj, uyantaj astawan allin qhawakorqa, chay manchay k'acha kasarqa. Payqa ruwasarqa ñuqa imaynatachus nini kikinta. Kay panayninchisqa pay thaniyasaspa chay unquymanta pay foto apachimuwan, chay urapitaj churarqa. Familian tukusqa kunanqa universidadpi chay togata, billeteta churakorqa, graduación chay Chay jinamanta foto apachimuwan chay graduación quimioterapiamanta karqa. Kaypi sumajmantapuni kashan imaynachus sonqonchis kanqa chay ukhupi kurajninmanta sonqon ukhupi tukuynin ukhupi mana alliyachin chayqa cheqatapuni ujqa p'akikun. Jinapis pichus Jesuspi creen chayqa uj runa mana Jesuspi creenchu imataj uj jinayachin? Mana ñuqa atinichu kanpis ruwayta pero jinata Dios ruway atin. Ujqa Diospa ñawpaqenpi rin. Kayqa ma jinallamantachu kashan. Dioswan khuska purispa Diosqa llank'ayta qallarin ñuqanchispi. Jinamanta manchay k'acha imas kashan. Ñuqa chiqatapuni Bibliata ñawirispa, Diospa palabranta uyarispa, ñawirispa, ñawirispa. Jinamanta kay palabrapi tiyaspa, kawsaspa, sunquy ukhupi kay kawsayninkunakama kapuwasqa mana chayqa Dios Bibliaman imatachus jina llank'an ñuqapi llank'arisarqa. Tiyan hatun huch'uykunas ñuqapi, ñuqa imaynatataq kayta apaykachasaqri mana ñuqa atinichu. Ñawpaqta ñuqa llakikuq kani, phutikuq kani, jinapis sut'itapuni mana qhawakunchu ñawisninchispaq Dios kawsasqa kaspi atiyninwan llank'arisan. Chayrayku kay fe kawsayta apaspa pasan ujmanta uj tiempoqa qankunaj kawsayniykichispipis chayta qhawariy atinkichis, Diosta qhawariy atinkichis. Wakin kuti ñuqanchis allillan kasaspa imaynachus kasqanta jina ruwasanchis pero chaypi dificultades chayamun pastoreo unqusqa wayqesta qhawani ñuqa visitaj rini chay wawqesninchista unqusqasta paykuna mas sayariyta atinkuchu ni lluqsiyta atinkuchu hospitalmanta ari tiyan runas mas sayariy atinkuchu sapa kuti jina kajtin mana ñuqaypata atiyniy kanchu paykunata sanuyachinaypaj pero pitaq ñuqawan khuska kashan Dios kashan ñuqawan Jesús ñuqawan kashan Jesusqa atin jampiyta chay unquyta amén chayrayku ñuqaqa pastor kani sajrapis k'achapis ñuqa pastor kani kay Diospa evangeliopaj llank'arisani ñuqa orani chayqa Dios uyariwan chayrayku unqusqasqa qhaway atinchis paykuna thaniyasqankuta paykuna jina cambianku ñuqanchis jina experimentanchis Tata Diosniy amén. Ñawpaqta jina oraj kanchis kunanri kunanri chiqamanta kayqa mana sasachu manachus Diospa makisnintaqa mana atikunchu. Ñuqanchis fewan orakunchis chayqa Dios uyarin oracionninchista. Mana atikuna aychanchikpaq mana atikuq jina ñuqa kayta uj kuti iskay kuti kinsa kuti ruwani. Fe Diospi wiñan, Dios yanapawan, Diosqa Dios jampiwan thaniyachiwan, Dios yanapawan. Jina ujpis chay sunqu lluqsin, kaypi qhawarisun. David kaypi filisteowan hatun maqanaku karqa. David chaypi qhawaspa chay suyuqa hatun kaj general Goliat rikhurin. 4 metros jina hatun karay. Paypaj sayayninqa manchay hatun kaj general karqa pay rikhurin. Chiqatapuni mana pipis payta atipay atinchu chay generalqa payqa fracasanapaj jinaña kasarqa chay ratupi rikhurin David Isaipaj wawan. Ñuqa filisteoswan maqanakusaj jinamanta rikhurin tukuyña casi wañusqa jina kasayku qan mana atinkichu. Payqa general huch'uymantapacha David imatataj nin? Siervo ñuqa wañuchini, ñuqa wañuchej kani. Chay filisteo Diosta atakasan. Chayta rey uyarispa chaqatapuni David, Davidqa sumaq yuyayniyuq yachayniyuq karqa. Davidqa waraq'ata rumitawan apasqa. Chaypi jatun kaj general Goliat kasarqa. Qan alqota jinachu qhawasawanki? Maqanakuq jamunawaykipaj? Qanqa David imata nerqa? Qan k'aspiwan jamunki. Ñuqarí Tata Diospaj sutinpi jamuni. Jehová makisniyman jaywaykusunki, ñuqataq ñuqataq chay p'isqospaj mikhunanpaj ruwasqayki. Kaypi qhawarinchis. Chay filisteopis pisimanta pisi Davidwan maqanakuq qayllaykusarqataq, jark'akojkuna escudonta apaykachapojnintaj paywan risarqa. Jinapi Goliatqa Davidta rikuytawan pisipaj payta qhawarqa, waynallaraj alajito joverotaj kasqanrayku. Chaymanta filisteo Davidta nerqa: ñuqaqa alqochu kani k'aspiwan jamunawaykipaj, nispa. Chanta filisteoqa Diosninpaj sutinpi Davidta maldecerqa. Nillarqataj: jamuy kayman, chay aychaykita suwintusman qarasaj, k'ita phiña animalesman ima. Davidtarí payman kuticherqa: qanqa espadawan jamusawanki, jinallataj t'ojsina lanzawan, jabalina nisqa t'ojsinawan ima. Ñuqatajrí jamusayki israelita soldadospaj Diosninkoj tukuy atiyniyoj Tata Diospaj sutinpi. Paypajmá qanqa sajrata rimarqanki. Kunanpacha Tata Diosqa qanta makisniyman churasonqa, ñuqataj wañuchisqayki, umaykita qholurparisaj, jinataj tukuy filisteospaj aychasninkuta suwintusman, chay k'ita phiña animalesman ima qarasaj. Jinamanta tukuy runas yachanqanku Israel ukhupi Dios kasqanta. Goliat kayta uyaritawan phiñarikorqa. Paytaj rumita wayaqamanta urqhospa, warak'anman churaykuspa, khiwirispa frenteman t'ojsirparerqa. Mana Davidchu, Goliat. Kay Bibliapi kashan, mana waj Bibliaspi kayqa lluqsinchu, mana waj librospi lluqsinchu. Ñuqapis kay maqanakuqa mana Goliatpachu jinachu ñuqamantachu pasani jina. Ñuqa kay kawsaypi kawsani chiqatapuni. Casarakusqaymantapacha, disculpawaychis. Mikhunayku tukukaporqa, sukhayaniymanpacha tutayanakama ma mikhuy aterqaykuchu. Casarakuni ma mikhuna karqachu. Ñuqataq Diospa ñawpaqenpi orarqani, jina mañakorqani, chiqatapuni chay ratopi libre laqha ukhu karqa. Tukuy tutantin, tukuy ch'isiyayninpi orayta qallarini, mañakuyta qallarini. Sut'iyasajtintaj uj panayninchis jamorqa wasiyman. Chayqa niraj warmi onqokusajtin karqa. Warmi onqoy nanaywan qallarerqa. Pastor, ñuqa llank'ani partera jina sanatoriopi Pusampi. Chay hospital riqsisqasinu Pusampi, qankuna riqsinkichischu? Ari, ñuqaypata tiyan licenciay parteramanta. Chay panayninchistaq uj rato nispa, payqa usqhayta ayqispa rerqa, chantataq payqa apamorqa carteranta. Warmiytajrí jinamanta wawan kaporqa. Mana imapis cocinapi karqachu, chay panayninchis rerqa mercadoman mikhunata rantej y jinamanta sumajta mikhorqa. Sumajta mikhorqayku. Ñuqa panayninchista uyarispa Chay panayninchisqa mana hamunanchu karqa, pero Diospa gracianejta payqa wasiypi kasarqa y ñuqata sukhayanimanpacha cheqatapuni imata ruwasun tutayaypitaj imata ruwasaj kunan wawa nacekunqa chay tukuy imapis mana allin kaspa jina karqa. Sut'iyayninpitaj ñuqa hatarikuni mana yachanichu imaraykuchus pay hamusqanta. Payqa hamusqa watuq imatachus warmiyman pero pay warmita qhawarispa pastora ñuqa llank'ani partera hina sanatoriopi Pusanpi licenciay tiyan parteramanta. Jinamanta wawayqa nacekurqa. Ñuqa manchay gracias quni chay t'ukurisllapa. Payqa cocinaman rirqa nimapis karqachu chanta payqa arrozta rantirqa. Chunka phani paqarinninpi desayunarqayku. Manchayta gracias quyku chayrayku. Mana kayqa sapa kutichu kasan. Wakin kuti chayta ñuqa willaykichis. Huk kuti iskay kutita. Jinapis kay kawsaypi kaspa ñak'ariykunapis chayamuwan. Kaypi sino ministerio tukunqa imaynatataq ñuqa kay ministeriowan kasaj kaypi sino kawsayniy tukukunqa askha kutita hina t'ukurini. Kaypi sumaqmantapuni Dios kawsasan. Tukuy imapi yanapawan manchay gracias chayrayku quni. Chayrayku ñuqanchisqa imataq kaypi sumaqnin kasan? Dios ñuqanchis chawpipi kasan. Dios kawsayniyuq kasan mana qhaway atinchischu ni hap'iy atinchischu. Qan Señor uyariwankichu ni kutichimuwanchistaqchu imatapis imarayku? Ñuqanchischus qhaparisun tukuychus qhaparisun chayqa tukuy planeta sino p'akikunman urmanman. Dios ñuqa ukhupi hinata apaykachawan ñuqa chayta qhawani chayrayku ñuqa Jesuspi creeni. Arichu manachu? Nichus Jesuspi creeyman mana qankunamanpis niyta atisuykichismanchu. Kunan tiyan testimonioy, tiyan motivoy ñuqa tiyan motivo ninaypaq creenaykichista. Kawsayniypi yanapawan mana jinallamanta rimaywan niyta atinichu. Chayrayku manchay manchay agradecesqas kasayku. Huk kuti tatay kuraqña karqa. Huk p'unchay panayniyqa hamurqa tiyuy Japonmanta paypata huk empresan karqa Japonpi askha qullqiyuq pay karqa. Wasiykupitaq wasiyku urmasarqaña y wayqi masiytaq wasita sayarichimunarqa nirqa tío wasita ruway munani pero ma qullqiy kanchu faltawayku qan yanapawaykumanchu? Coreanos ninku chay tiyuyqa japonés hina karqa mana ñuqaqa yanapay atiykimanchu nirqa. Chayqa mana sino coreanowan hinachu chantataq tiyuy nirqa allin kanman empresayman hamunayki llank'aq qan sobrinuy kanki ñuqa qanman mikhunata qusqayki chantapis cobijo alojamiento qusqayki. Sueldota Japonpi astawan askha Coreamanta karqa. Sichus suqta killata Japonpi llank'an chayqa askha qullqita gananman. Hinamantaqa hermanoy nirqa Japonman risaq nispa hinamanta payqa Japonman rin. Imaynataq kanman qan tatanchista qhawanaykichis tataykuqa kuraqña karqa. Hinamanta hamuspa ñuqa tataywan tinkuq kani chiqatapuni ñuqa qhawasqayki nirqani. Wawqi masiytaq Japonman rirqa chay p'unchay imataq karqa? Tatayqa Unsuj tatan jawapichu kasanki? Arí, nerqani, rerqayku. Chaypi chukuykojtintaj jinamanta payqa ashkha yawarta arrojarpayarqa. Chaypipuni ñuqa chayta qhawasqani. Pichayku tukuy yawarta. Allinchu kasan? Tataytaj arí allin kasani nispa winkuykorqa. Chanta tatayqa wañuynin qayllaña kaspa jinarqa. Astawan allin kanman pay wañupunan jallp'anpi kaypi wañunantaqa. Jinamanta ambulanciawan Degoman pusarqayku. Degopi Samsonkama chaypi kashanchindo carreterataj mana allinchu. Chaypi chaytawan nerqa unsuj tatan qayna Degomanta jamuspa mana atikojchu. Jinapis ambulanciapi jamuspa sumajmanta jamunin. Imaynataj kanman qankuna takiychis kunan tatayqa Degopi kasajtin chay ñuqa rej kani chay jallp'aman ñuqataj payman aconsejaj kani Jesuspi creenanpaj juch'uymantapacha paypata karqa amistadnin runa masisninwan payqa tiyaj familianpis kanman jina amigosninwan tatayqa tatayqa mana aterqachu continuayta amigosninwan chanta ñuqa tukuymata wakicharqani tataypaj ñuqa qhawarqani tatay wañuponqasinu nispa chantaqa jallp'aman pusarqani q'ayantintaj imatá tatay nerqa tataj unsuj tatan arí qayna karqa tiempos payqa onqosqa kasarqa jinapis payqa nerqa allinña ñuqa chayamuni takirik nispa. Chaypipuni mana jayk'aj ñuqa yuyayniypi karqachu pay chayta ninanta. Tatayqa munarqa creeyta Jesuspi. Jinapis payqa t'ukurej Jesuspi crees chayqa manañachá ujyayta atiymanchu nispa. Imaynatataj pay ujyanman? Payqa mana aterqachu Jesuspi creesqanta chay ratomantapacha payqa Diospi apoyakoj chayrayku gracias qoyku qayna qayna ñanqa sumaj k'acha chay Degomantapacha ñanqa tataywan khuska takiyku tataytajrí karqa runa masisnin chay runa masisninta apamunanpaj ñuqa payman aparqani runa masisninta chay ratopi compartisarqayku kunan ñuqa creesani Jesuspi pipichus kay unsuj tatan waway creen jinamanta janaj pachaman risaj qankunapis unsuj tatanpi tiyakuy nispa jinamanta janaj pachaman jamuy ari. Juch'uymantapacha qankuna amigosniy karqankichis kunanqa janaj pachaman ripusaj qankunapis creenaykichis tiyan Jesuspi pichus pipichus kay unsuj tatan creen chaypi. Chanta wajyasqa phisqantinkuta chaypi consejasqanku mana Jesuspi creenanpaj jinapipis tatayqa wañupusqa. Wañupusqanmanta tatay kayta jaqayta ruwan. Kunanqa grabasun tukuy ima tata nisqanta manchay k'acha karqa imatachus Dios llank'arin Dios tatayqa munarqa Jesuspi creeyta pay manaña tomananchu karqa pero mana saqey aterqachu imaraykuchus payqa runa masisninwan kayta munarqa jinapis Dioswan purispa Jesuspi creespa payqa saman. Jinamanta janaj pachaman ripun chayrayku graciasta qoni. Kawsayniypi Dios ruwasqanta. Imaynamantataj chayta valoray atinkumanri? Juchasninku pampachasqa kasqamantapacha ñuqa chaypi t'ukurispa imaynata wañurqa. Tatay wañusqanmanta wawqeytaj jamorqa. Hermanoytaj niwarqa mana kayqa imapajchus sirvinchu, jinapis kayta jaqayta ruwaj chay allin sino kashan, ama imatapis niwaychu. May ima nisqaykichu nerqani hermanoyta. Diospaj sonqonchus ñoqanchispi llojsin chayqa, ñoqanchis qhawarinchis imaynatachus tatay, hermanoy salvacionta taripasqankuta. Mamay wañupun juch'uy kasajtiy, mana ñoqa payman predicay aterqanichu kay evangeliota. Sapa ujninmanta miembros jinata salvacionta taripanku, qhawaspa imaynatachus janaj pachaman rinku Diospaj ladoman. Ñoqa kurajña kani, ñoqapis jayk'achus ripusajña sino Tata Diospaj ladonman. Jinapis Dios ñoqanchis ukhupi kawsaspa guiasawanchis, chayrayku manchay k'acha kay kasan. Davidqa runas chaypi chinkarin general Goliatqa chaypi pusaj codos ñoqanchis chayta qhawarispa chayqa manchay jatun chayqa kashan. Chayrayku israelitasqa ayqerqanku. Davidpa reywan khuska rerqa y nerqa ñoqa wañuchisaj kay Goliatta. Reytaj kunan nin qanqa ma atinkichu. Qanqa juch'uymantapacha. Payqa general karqa juch'uymanpacha. Davidtaj nerqa ñoqaqa ovejaslla qhawaj kani, oso rikhurimojtin, león rikhurimojtin, ñoqa paykunata wañuchej kani. Ñoqata mana ima allinta ruwawajchu kanku, ñoqa paykunata wañurpayachej kani. Dios rescatawan chay leonespa garranmanta, imaynamantataj nichu ruway atinki? Payqa waq'an rispa uj wawataj jamun, qan alqopaj jinachu qhawanki? Qanqa warak'awan jamusanki rumiwan ñoqaman nispa nerqa. Jinapis Tata Diospa sutinpi qan pipichus maldicinki chay contraykipi rini. Tata Dios Jehovata churaykun ñoqa umaykita qholurparisaj, cuerpoykitataj jaywasaj chay avesman. General jamun Davidwan khuska kananpaj. Jinamantapis rumiqa frenteman chayarqa. Kunan tukuy ayqenku chayta qhawaspa, runa masis ñoqanchisqa kawsayninchis chawpipi mana pipis mana ima problemayoj kayqa, tukuy problemasniyoj kanku ari chayri. Imaynatataj atipay atinchis, imaynatataj ruway atinchis, kayqa sumajmanta llojsisan. Runasqa Diospi creenku, mayqeta ujinachin. Chay Dios kawsasqa kashan ñoqanchiswan khuska, mana jayk'aj ñoqa uyarinichu. Mana jayk'aj pata uyan qhaway atinichu, pero sut'itapuni Dios ñoqawan kashan chayta t'ukuy aterqani. Manchay k'achamanta Diosqa allinyachin tukuy jaqayta. Ñoqaqa Diospa iglesia obranta qallarini ruwayta ashkha watasña chaymanta pasarpayan. Sapa kuti chayta ruwaspa a veces tiyan dificultades familiapi problemas ima astawan sumajmanta kashan. Kayqa mana astawan jatun Dios. Jinapis Señor yanapawan, waqaychawan. Ashkha kutita ñoqa kayta qhawarini. Ñoqaqa runa masinta qhawarispa Coreapi jatun problema mana wawasnin kankuchu kunan p'unchaypiri. Kunan p'unchaypi manaña wawasniyoj kayta munankuchu, mana ñuqa entiendenichu imaraykuchus jina ruwasqankuta. Tukuy runas iglesiamanta wawasniyoj kasqanku. Kayqa mana creenapaj jina. Wawasqa iglesiamanta chay clase escuelamanta tukukaponqa. Ay uj claseta ruwanchis paykuna yachaqanankupaj chay maestrasqa yachachinku sumajmanta. Chunka phani tutayanankama paykunaqa jamunku carrospi wawasninkuta apanku. Wawasqa jinapis inglés qalluta paykunaman yachachiyku. Chay k'achita parlanku. Paykunaqa ukhupipis kanchu pipis yachaqaj kaytaqa? Manchay k'achata kay ruwanku. Jaqay wawasqa mana k'achachu kashanku. Clase qallarejtin paykunaqa jisq'on chunka, chunka ujniyoj pusajpi tinkusaj nerqanku. Paykunaqa sumaj kanku inglés qallupi. Ñuqanchisqa imatachus atinchis ruwayta, imaynatachus Dios yanapawanchis ñuqanchikta qhawarisllapa, maypitaj Dios kasanri? Jinallamantachá nisanku. Maypitaj Dios kasan? Ah, Dios kawsayniyoj kasan. Sapa kuti kay dificultadpi kasaspa Dios yanapawanchis. Ñuqa askha kutita kayta qhawani. Chay kasan Diospi creeyqa. Kay kawsayniy kaypisña tukukonqa askha kuti ocasiones kan jaqay jina, jinapis ma jayk'aj runata nerqanichu llakiywan kashani ñuqaqa mañaway nispa, mana jayk'aj ñuqa jina ninichu. Kunanqa nima karqa kay sapa wata señorwan khuska tiyaspa jatun juch'uy imas lluqsin ñuqanchis chayta ruwanchis. Sut'itapuni Diosqa kawsayniyoj kasan. Iskay kajpitajri pikunachus creenku mana creenkuchu Diosqa chay ujinayachin. Kaypi tiyan jatun ujinayachiy. Runasqa cheqatapuni iglesiaman rinku. Ujpata uj llakiynin tiyan chay Señorpa ñawpaqenpi oran chayqa chaypi qhawariyta imatachus Dios yanapasqanta chanta wawqe masis qallaykamuwanku. Wakin kuti faltawanchis. Wajnaman saqespa tukuy jaqayta Señor qowan uj cuerpota saludableta. Mana ñuqa yacharqanichu kayta allinmanta jinapis chay jallp'ayman rispa wawqe masis chay runa masisniy kuraj kasanku ñuqa paykunata sullk'anpis kayman jina kasani cheqatapuni kayta niykichis. Cheqatapuni qhawani imatachus Dios yanapawan kayqa sumajmanta kasan. Ñuqanchisqa creenchis chay Diospi chantapis kay kawsaypi tiyaspa atiynichus tukukonqa chayqa kawsayniy tukukun. Jinapis atiyniy tukukonqa chay Diospaj atiynenqa ñuqanchispi kasan. Jamunkichis iglesiaman culto tiyan wakin kuti ofrendankichis takinkichis. Mana jinallamantachu uj Diosman chimpasankichis, ma jinachu kasan. Diosqa cheqatapuni yanapawan chayta qhaway atinchis, chayta sientey atinchis. Mana qhawakunchu ujqa mana qhawaspachu ujqa jinamanta orakusan mañakusan chay kashan imaynachus Señorpa ñawpaqenpi ninaykis tiyan jina sonqoy kasan kay kapuwan jaqay kapuwan jinapis imata jap'inay tiyan mana yanapaway nispa mañakunku. Imaynata paykuna jap'iy atinkuman mana ñuqanchikmantapis qunchischu, pero Dios atin ruwayta. Jinamanta qhaway atinchis Señor imatachus yanapawasqanchista, chayta qhawarisun chayqa, chayqa creyentepi tukun. Mana uj kayta yachan chay jamuspa uchikitan oran, ofrendan uchikanta, jinallamanta rin, kayqa ujina kasan jallp'awan janaj pachawan. Chayrayku manchay gracias qoyku Diospaj ñawpaqenpi oraspa uj juchasapa ñuqa jina juchasnin pampachaspa cheqan kaspa Señorpa ñawpaqenpi wakin kuti kay ñuqata waqachiwan ñuqa ma imatapis yachaqchu kani panayniytaj niwarqa Oqsu qanqa ama t'ukuriychu pastor kaytaqa pay cheqatapuni jinata aconsejawaj payqa mamaypis kanman jina payqa y wawan tiempo pasasqanmanta Dios ñuqata guiawan pastorta jina ñuqa pastor kasajtiy cheqatapuni qhaway aterqani imatachus Dios yanapawasqanta jinamanta Diospaj atiyninpi ruwayninpi Biblia ukhupi ñuqa Diospaj atiyninta ruwayninta qhaway atini manchay k'acha kay kasan kay Bibliapi qhawarispa Davidqa filisteoswan maqanakoj kaypi nin jamusqa escudowan jamoj kaypi qhawanchis chay filisteospis pisimanta pisi Davidman maqanakoj qayllaykushallarqataj jark'akuna escudonta apaykachapojnintaj paywan risarqa. Chanta nin Davidta ñuqa alqochu kani k'aspiwan jamunawaykipaj qan creenkichu alqo kasqayta jinamanta maldicerqa Davidta Diosninnejta. Chantataj filisteo nerqa nillarqataj jamuy kayman chay aychaykita suwintusman qarasaj k'ita phiña animalesman ima. Davidtajrí payman kuticherqa qanqa espadawan jamusawanki jinallataj t'ojsina lanzawan jabalina nisqa t'ojsinawan ima. Ñuqatajrí jamushani israelita soldadospaj Diosninku tukuy atiyniyoj Tata Diospaj sutinpi. Paypajma qanqa sajrata rimarqanki. Kunan pacha Tata Diosqa qanta makisniyman churasonqa ñuqataj wañuchisqayki umaykitataj qholurparisaj jinataj tukuy filisteospaj aychasninkuta suwintusman chay k'ita phiña animalesman ima qarasaj jinamanta tukuy runas yachanqanku Israel ukhupi Dios kasqanta. Tukuy tantasqa runaspis yachallanqankutaj Tata Diospaj mana espadawanchu salvasqanta nitaj t'ojsina lanzawanchu. Kay tukuy maqanakoqa Tata Diospatamin paytaj qankunata makisniykuman jaywaykuwasqayku nispa nerqa Davidqa. Chay filisteo runaqa Davidwan tinkoj qayllaykorqa Davidpis usqhayllata chay filisteo runaman tinkoj correrqa. Chanta Davidqa wayaqanmanta ujnin rumita orqhorqa chay rumiwan warak'aspataj filisteoj frentenpi jap'irparicherqa. Chay rumi frentenpi sat'ikojtin filisteoqa uyamanta pampaman choqakorqa. General Goliat manchay mentasqa karqa pero David uj joverito karqa. Tukuy israelitas mana Goliat atipay atispa ayqej kanku rey fracasaspa jinaña kasarqa. Chaypi David rikhurin kay filisteo ima creekun pay Molestananpaj, insultananpaj suyunchista David reypaj jamun. Qan wawa kanki, tukuy soldados wañunku wawa jamunanpaj. Ma atinkichu payqa general juch'imantapacha nispa nerqanku Davidman. Davidtaj kutichinta reyman. Ñuqa ovejasta qhawasajtiy chaypi rikhurej león, oso, ñuqa warak'awan paykunata wañuchikani chantapis q'allpirpaspa paykunata wañuchini. Chay leonmanta, osomanta chay makisninmanta Dios salvawan, Diosllataj salvawanqa chay filisteomanta. David tukuy sonqoywan jinata parlarqa, warak'anta khiwirispa khiwirispa choqaykorqa, chay rumitaj frentenpi clavaykukorqa. Davidqa uj estrellatapis qoman jina, generalqa urman. Munasqas, Jesús mana ñuqawanchu kasan ma formalidad jina pastor kasqayraykuchu, mana chayqa imaynatachus niykichis karqa ñak'ariy tiempos ñuqapaj warmiy onqoj kasarqa, chantapis nej payqa wisan nanasqanta. Sonqoypiri? Panay nin, imatá ruwasaj warmiy nanayniyoj kasan. Jinamanta niyman karqa chayqa panaykunasqa jamunkuman karqa usqhayta ñuqa chayta entiende aterqani. Jinapis ñuqaqa Dios kawsasqa ñuqawan khuska, Dios kawsasqa ñuqa ukhupi. Chayrayku tukuy tutantin warmiyqa sufrisarqa, phisqa phaniña karqa, pay yarqhaywan kasarqa, mana mikhorqachu cenatapis. Isut'aypiña karqa, tukuy ima laqha kasarqa, imatá ruwasaj nispa, wawa nacikonqa chay, chaylla llakiyniy karqa. Chaypitaj uj panayninchis sut'iyayta payqa jamorqa, imatachus ruwanan karqa. Warmiytaj, warmiyta qhawaspa payqa, ah hermana pastora, ñuqa tukuni Hospital Inchin, Hospital Ginecológico pusanpi, tiyan licenciay parteramanta. Payqa atletapis kanman jina usqhayta correrqa. Uj rato pasqanmanta payqa cartera apamorqa, chanta chay gracia chawpipi nacekun Yonku waway. Señorpa ñawpaqenpi graciasta qoyku. Tiyan tiempos difíciles, tiyan tiempos ch'ampasniyoj, pero ni jayk'aj ñuqa chayta qhawachinichu. Ni runamasniyman, ni runas ñuqawan kasanku chaykunamanpis. Dios kawsasqa kasaspa ñuqata apaykachawanqa, wakin kuti t'ukurinchis kay atikunqachu, imayna kamari? Mana atikunchu. Diosqa Dios kawsayniyoj kasan. Qankunaqa cheqatapuni imatachus mañakusonqachej chayqa cheqatapuni atini qhawayta, atini experimentayta Dios imatachus kutichimuwasqanchista. Manchay gracias qoni kaynejta. Mana yachanichu jayk'ajchu kay pachamanta ripunayta, wañusaj ñuqa chay p'unchaypi janaj pachaman wiñay kawsayman tatanchispaj wasinman pusawanqa. Mana ñuqa chayman t'ukunichu, ma duday kanchu. Ñuqaqa cheqatapuni graciasta qoni Diospaj gracian Diospa ñawpaqenpi. Munasqa wawqe masis, Sut'ipuni parlasqanchejrayku mana jayk'aj kutichimunchu nitaj qhaway atinchischu. Kay Bibliaqa chay librollataj kashan. Jinapis Dios kawsayniyoj kaspa llank'an, kayqa sumajmanta kashan. Chay chhika imas tukuy imas allinmanta karqa ñuqa ministeriota ruwaspa wakin kuti dificultad tiyan, jinapis ma jayk'aj ñuqa ñuqa jayk'aj pimanta mañanichu. Dios yanapawayku, Dios obran sapa ratomanta. Chantapis mana jayk'aj ni pimanta qolqe mañakunichu. Diosqa waqaychawayku, yanapawayku, manchay k'acha kayqa. Munasqa wawqe masis, chay Diospi ñuqanchis creenchis, chay Diosqa kawsayniyoj kasan. Kay Diosqa uyarin oracionninchista. Qankuna orakunkichis chayqa Señor kutichimun. Mana kutichin chayqa t'ukurichis, imaraykuma t'ukurinchis watejmanta oraychis, jinamantapis Diosmanta mañakuychis. Chayrayku Diosqa ñuqanchis ukhupi kaspa ñuqanchis llank'ayninta qhawaspa uqas manchay kusisqa. Mana ñuqa pipischu kani. Estados Unidosman rispa ñuqa chaypi predicani 1000 pastores chaypi tantakunku sermoniyta uyarinanpaq. Maymanpis rini Hatun karay plazapi paykuna predicasharqanku chaypi 1000 runas jina tantaspa rirqanku. Chayqa paykunata watuykachani imaynataq juchasuyku pampachasqa karqa. Mana ñuqa kayta ruwanichu Dios kawsayniyuq kasaspa ñuqanchik chawpipi payqa llank'arin. Qankunaqa chay Dios mana rikhuyatinchikchu, mana imatapis kutichimuwanchischu, chay Dios ñuqanchispipis kanman jina, Dios ñuqanchis ukhupi kawsayniyuq kasaspa sut'itapuni payqa kawsayniyuq kasaspa llank'an. Kuraqña kani, pisimanta Diospaq wasiman ripusaq, ñuqa chayllapi t'ukurispa kusisqa kusiniyuq kani. Askha runa masini wakinkuna kuraqña kan, ñuqa maqt'asinu kasani. Payqa niwan Dios kawsayninchispiqa llank'arin. Pastor, Diosqa omnipotente ima llakiyniykichis kan chaypis wasiykichis wisq'aykukuspa tukuy chayta willaychis kayta jaqayta mana kay lluqsinchu jinamanta Señorpaqman jamuni nispa Señor yanapaway nispa mañakunaykichis tiyan. Chaypi creenkichis chayqa Señor kunanqa creespa chiqatapuni 80 watayuqña kani año nuevo chayamusaqtin manchay gracias quni Diosqa manchay k'acha hatun atiyniyuqtaq ñuqa kay jallp'amanta ripushayqa mana manchachikunichu kusisqa Diospi creespa hanaq pachaman risaq chayrayku manchay graciasta quni kay iglesia ukhupi rispa kayta jaqayta ruwaspa creespa kay palabrapi llank'aspa feywan wakin kuti qhawarinchis kan dificultad chanta pagan chaypis tukuy ima allinyan kan allinyanman chay panayninchis yanapawarqayku partupi pay qhawarqa nima kasqanta cocinapi chanta pay arrozta rantimurqa mikhunata ruwawarqayku chunka phani paqarinninpitaq desayunarqayku q'ayantin mana puñurqaykuchu tukuy tutantin uj qhapariqtin hasta pisitasinu nanan chay chhikata warmi qhapariq jinamanta waway ususiy manchay k'achata wiñarispa tiyasanku qankuna kawsayniykichispis mana iglesiaman urqllachu jamuychis kawsayniykichispi qankunapis qhawariychis Diosta Diosmanta mañakuychis mañakuychis Dios yanapasunaykichispaq kaypi jaqaypi chanta qankuna creeychis chay Diospi qankuna creenkichis chayqa qallarinpi mana uyarispa jinan Dios jinamanta ñuqata yanapawan chayta yachay atinkichis. Qankuna yachankichis imantachus Dios yanapasunkichis chayqa kusisqa kankichis, esperanza kanqa, feyniykichis kanqa. Chanta Diospi apoyakunkichis chay uj kutis kay kutita feyqa qallarin wiñayta. Ah, kaytapis mana qhawarqanichu Dios kaypipis yanapallawanqataq Diosqa hatun atiyniyuq Diospis kaypipis obrallanqataq chayrayku iglesianchisman hamuspa ujlla kankichis Jesuswan chayqa mayqenpis kachun dificultad chayamusunki chay ma manchachikunkichischu orankichis kanpis chayqa qankuna suyankichis Dios kutichimusonqachis chayta qhaway atinkichis. Chayqatapuni chay qhawariy atinkichis imatachus Señor yanapasqanta. Dios ñoqanchis pipis creen chayqa kay Diosqa mana qhawanchischu, pero kay Diosqa kawsayniyoj kasan. Paytaj uyariwanchis. Jinamanta pay ruwan chay Dios. Munasqa wawqe masis, cheqatapuni qankuna atinkichis qhawariyta. Qankuna qhawankichis kawsayniykichis cambianqa, manchay k'acha kawsayniykichis kanqa. Chayta qhawariy atinkichis. Ima dificultadpi kaspapis punkuta wisq'aykuspa, Señor kayta jaqayta ruway munani, mana kay lluqsinchu. Imataq kanman, imataq allin kanman ñuqa ruwanay? Señor saqiway, yachayniykita quway. Jinamanta waway unqusqa kasan, mana hampiwanchu pay thaniyan. Señor ñuqa orasani saqiyqa pay thaniyananta. Dios ladunchispipis kasanman jina, jinamanta qankuna allimanta parlaychis. Chanta niychis, Señor Jesucristo sutinpi orakuni. Qallariynipi ma qhaway atinkichischu. Chanta kayqa qhawani Diospis uyarisawanman jina, jinata uqa t'ukurin, jinachus kanman, tal vez manachus. Tiempo pasajtin imata kasan? Ni imaynamanta kayqa kanmanchu, kaytaqa Dios ruwan. Cheqatapuni kayta Dios ruwan, jinata uj qhawariyatin. Chay ratomantapacha uqa oran, jinata Dios yanapawan. Manchay k'acha kay Diosninchisqa ashkha graciasta qospa graciasta qon y Dios nejta ujqa kawsay munan. Jinamanta Señorman parlanku, Diospi creespa bendecisqa kawsayta, gloriosa kawsayta tiyay atinkichis. Mamayqa 7 watayoj kasajtiy wañuporqa. Payqa mana salvación taripaspa wañupun. Tatayri wawqe masiy, panayni, sullk'a panayni, sullk'a wawqey, tukuy juchasninkuta pampachanku ñoqapis. Kawsayniy ukhupi Jesús kawsayniyoj kaspa llank'an. Mana munaymanchu llakichiyta Jesusta. Chanta jinachu kanman qankunapi runaqa jina ruwan kurajña kaspa astawan atiyniyoj kaspina wañuy ñawpaqenpi kasaspa uj sonqolla Jesuswan kashan chayqa juchasniyki pampachasqa kasqanmanta kusiywan risun a ver sut'iyayta jinamanta Señorpa ñawpaqenpi kayta aterqani mana formalidad nejllatachu mana chayqa jamuchun mana jamuchunchu mañakuy orakuy ofrenday servicio qoypis tukuy kayqa tiyan tukuy ima Señor nejta ruwanchis cheqatapuni sonqoykichis tiyan apoyanaykichispaj chayqa qallariyninpi ma cuenta qonkichikchu chanta ninkichis Señor yanapawan nichus Dios kanman chayqa mana kay kanmanchu karqa. Chay jina kasajtin cheqatapuni sonqonchispi k'acha bendecisqa kawsayta kawsayatinkichis. Munasqa wawqe masis, Tata Diospaj sutinpi servicio domingo servicio kapuwanchis domingo paqarinninpi ch'isinpiwan. Tukuy familiaykichis qankunajta salvacionta taripachunku. Qankuna wañojtiykichis janaj pachaman riymanchu juchayoj kani, mana jinachu kanan tiyan. Janaj pachaman rinanku tiyan chay feka ruwakojtin ñoqa chay Diospi creeni. Chayrayku k'acha kawsay kanqa. Imapis kachun Señor tinkonqa, Señor yanapasonqachis, gracia qosonqachis. Mana iglesiaman jamunallachu kasan, jamunkichis Dioswan tinkuj, Dioswan parlaychis. Jinamanta purisaspa ama llakisqachu kaychis, Dioswan parlaychis. Imaynata kayta ruwayman? Mana atikunchu. Diospi creespa kayta allinyachinay tiyan Señor nejta jinata kutichimuwaychis, niychis jinamanta. Kayqa mana atikunchu aychanchispajqa. Chayrayku qankuna qayllaykunkichis Diosman. Willankichis llakiyniykichista chaypi qhawariy atinkichis Diospa yanapayninta y k'acha kawsayta tiyay atinkichis. Ñuqanchis chawpipi mana ujpis ma creey atinqachu. Diospi creeychis. Señorman mañakusunchis orasunchis kutichimuwasunchis Señorqa chayta testificasun. Nichus Diosnejta kanman kayqa ni atikunmanchu karqa, pero Diospa graciannejta kayta ruwakun. Jinata munani glorificanaykichista Diosta. Ashkha pacha qoykichis.